Тохсунньу маҥнайгы күнүттэн үгүс саҥа уураах сокуон күүһүгэр киирдэ. Дьон олоҕор суолталаах биир сүрүн уларыйыы тутуу салаатыгар таҕыста. Ол курдук, саҥа федеральнай сокуонунан тутар тэрилтэ эппиэтинэһин булгуччулаахтык страховкалыыр буолла. Уларыйыы өрүттэрин Екатерина Амосова ырытта. Билигин элбэх квартиралаах дьиэни кыттыһан тутуунан үгүс киһи туһанар. Бу биир өттүнэн ыллахха, улахан суумманы тутатына ууран биэрэр кыаҕа суох дьоҥҥо балачча көдьүүстээх. Иккис курдук, кыттыгас тутуу сыаната ырыынакка олохтоммуттан 34% намыһах буолар. Ол эрээри иннэ-кэннэ биллибэт, күннээҕинэн үлэлиир тэрилтэлэр угаайыларыгар киирэн түөрэ үктэппит киһи ахсаана аҕыйах буолбатах. Маныаха үүммүт сылтан 214 нүөмэрдээх федеральнай сокуоҥҥа уларытыылар киирэн, тутар тэрилтэ эппиэтинэһэ булгуччу страховкаланара ирдэнэр. Ол эбэтэр саҥа сокуон тутааччы компания сабыллар түгэнигэр харчы укпут дьоҥҥо туһааннаах суумата төннөрүллүөхтээҕин мэктиэлиир. Страховой компанияларта ирдэнэрэ диэн лицензия. Нууччалыытын эттэххэ, страхование гражданской ответственности за неисполнение обязательств по договору. Ол аата договор быһыытынан ылыллыбыт эбэһэнистэрин толороллорун страховкалыыр лицензия баар буолуохтаах страховой компанияҕа. Республикаҕа кыттыгас тутуунан бүгүн күҥҥэ 142 элбэх квартиралаах дьиэ тутулла турар. Бүлэни 67 хампаанньа сүрүннүүр. Онуоха саҥа ирдэбил быһыытынан кыттыгас тутуу страховкалааҕын туһунан докумуоннаах эрэ буоллаҕына, аны государственнай регистрацияны ааһар буолуоҕа. Застройщик холобура маҥнайгы договорун регистрация туттарарыгар обязательно договор страхования баар буолуохтаах. Онно договор долевого участия обязательно пункт баар буолуохтаах холобура. Ол онно сурулла сылдьар. Ханнык способунан холобура бу застройщик бэйэтин гражданскай эппиэтинэһин страховкаларын туһунан. То есть банк поручительствота эбэтэр бу договор страхования. Туһааннаах специалистар бэлиэтииллэринэн кыттыгас тутууга сыһыаннаах саҥа киллэрии, бастатан туран, дьон үбүн-харчытын албыннаппатыгар, кини интэриэһин көмүскүүр ис хоһоонноох. Это дает гарантии дольщикам, то есть нам, гражданам, которые участвуют в долевом строительстве, денежные средства, которые уплачены ими по договорам долевого участия, они им будут возвращены. Итирээри мэтээл икки өрүттээҕин курдук эппиэтинэһи булгуччу страховкалааһынтан сиэттэрэн дьиэ сыаната өссө үрдүө диэн дьаарханар санаа эмиэ баар. Квадратный метр интен халтаан үрдээн таххыа. Эмиэ эмиэ квартираһына үрдээн таххыр буолла, соответственно. Туох да диэбит иһин сокуон күүһүгэр киирдэ. Онтон мантан салгыы хайдах буолуоҕун этэргэ дылы күн-дьыл көрдөрүөҕэ. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Гаврил Дичков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.